Nkauj zaj muab hlua nraug neeg. Zaj xwm txheej uas kuv yuav los tham hnub no kuj yog ib zaj xwm txheej uas tau tshwm sim muaj tseeb kawg nyob rau hauv lub teb chaws Nplog. Lub teb chaws Nplog uas peb yeej txwm paub tias yog ib lub teb chaws muaj muaj dab muaj muaj xyw, muaj roob muaj hav loj, muaj dab muaj tsov. Yeej tau muaj ntau yam xwm txheej txawv txav txaus ntshai tshwm sim nyob rau lub teb chaws ntawm no, thiab twb tsis yog tshwm sim rau peb haiv neeg Hmoob xwb, haiv neeg Nplog thiab haiv neeg Nraud los yog Pub Thawj uas nyob rau lub teb chaws ntawm no yeej tau raug tej xwm txheej txawv txav txaus ntshai li no ib yam nkaus thiab. Yog li ntawd, nyob rau ib lub nyuag caij nyoog uas yog lub caij nyoog thaum ntawd cov hauj sam sab Thaib teb thiab sab Cambodia teb nyiam nyiam tuaj mus thub doos nyob rau teb chaws Nplog. Yog li tseem muaj ib tug hauj sam tuaj sab Thaib tuaj, tuaj mus thub doos nyob rau pem roob Kub Twm nyob rau teb chaws Nplog. Tuaj mus thub doos nyob rau roob Kub Twm tau ob hnub, nws mam nqis ntawm roob Kub Twm taug kev tuaj mus rau sab qab teb hauv teb chaws Nplog. Tus hauj sam ntawm no taug kev tuaj mus, tau taug kev tuaj mus txog ib lub zos nyob rau sab qab teb ntawm lub teb chaws Nplog uas ze ze rau ntawm tus dej Nab Khoom. Thaum nws tuaj txog ntawm ib lub zos, yog ib lub zos Nplog me me xwb. Thaum uas cov pej xeem Nplog, cov neeg Nplog nyob rau ntawm lub zos ntawd pom tus hauj sam ntawm no tuaj txog, cov neeg Nplog ntawd kuj nqa zaub nqa mov tuaj teev hawm tus hauj sam ntawm no. Tus hauj sam ntawm no kuj tau zaum rau ntawm ib lub pob zeb, ces cov neeg Nplog kuj nqa zaub nqa mov tuaj teev hawm. Tom qab cov neeg Nplog muab zaub muab mov tag rau tus hauj sam, tus hauj sam tau foom koob hmoov thiab hais lus zoo rau cov neeg Nplog ntawm no tag, tseem muaj ib tug neeg laus uas yog ib tug coj nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd uas lawv hu tias Nais Npab, tseem tawm los hais rau tus hauj sam thiab nug tus hauj sam tias, Txiv hlob hauj sam, koj yuav tuaj nyob ntawm no tsawg hnub? Tus hauj sam thiaj tau teb mus tias, Kuv yuav tuaj nyob li ntawm ob peb hnub xwb. Tus hauj sam saib tus txiv neej laus ntawd lub ntsej muag ntshaus, tus hauj sam thiaj tau nug tias, Puas muaj dab tsi tshwm sim tsis zoo nyob rau ntawm nej lub zos ntawm no? Tus txiv neej laus ntawd thiaj li tau hais rau tus hauj sam hais tias, Yog li txiv hlob hauj sam, koj puas txawj kho mob thiab? Nyob rau ntawm peb lub zos ntawm no tau muaj ib tug tub hluas tau muaj mob tau ob hnub no lawm. Nws mob zoo li vwm, niaj hnub qw khiav rau ub rau no, tsis muaj neeg yuav kho nws tau li. Yog koj txawj thiab thov koj pab mus kho thiab mus saib seb koj ho kho puas tau peb tus neeg ntawm no. Tom qab txiv hlob hauj sam tau hnov cov lus no tag, tus yawg hlob hauj sam ntawm no thiaj tau xav. Tus yawg hlob hauj sam ntawm no thiaj tau hais rau tus yawg laus hais tias, Kuv tsis yog ib tug neeg txawj kho mob kho nkeeg, tiam sis cia kuv mam li mus saib seb kuv ho pab puas tau nej li cas. Yog li ntawd tus yawg laus ntawm no thiab cov neeg thiaj li tau coj tus yawg hlob hauj sam ntawm no mus rau ntawm tus yawg laus ntawm no lub tsev. Tus txiv neej uas mob ntawd ces tseem yog tus neeg yawg laus ntawm no tus vauv. Tom qab tus txiv neej laus ntawm no coj tus hauj sam los txog ntawm nws tsev. Thaum tus hauj sam los txog kiag ntawm tus txiv neej ntawm lub tsev xwb, tus txiv neej uas muaj mob tab tom vwm ntawd ntsia kiag tuaj pom tus hauj sam ntawm no xwb, ces tus txiv neej ntawd txawm sim ua qhov muag hlawv hlo, ua neeg zoo nkaus li vwm vwm heev, ntsia ob lub qhov muag hlawv hlawv tuaj rau txiv hlob hauj sam, zoo li xav noj txiv hlob hauj sam, xav haus txiv hlob hauj sam cov ntshav xwb. Txiv hlob hauj sam thiaj tau nug rau tus txiv neej laus hais tias, Koj tus tub ntawm no twb mob li no tau tsawg hnub lawm, thiab yog vim li cas nws ho raug mob li no? Tus txiv neej laus thiaj tau qhia txhua txhua yam hais tias, Kuv tus tub twb mob los tau ob hnub no lawm. Kuv tus tub ntawm no yog ib tug tub nyiam nyiam mus laij hav zoov, mus yos hav zoov. Ob hnub tas los ntawm no kuv tus tub ntawm no tau nrog ib tug kwv uas yog nws ib tug phooj ywg nkawd ob leeg tau tawm tuaj mus cuab ntses nyob rau tom ib lub pas dej uas yog lawv hu tias lub pas dej zaj, nyob puab ntawm peb ntug zos ntawm no mus ko taw li ntawm 2 teev 2 xuab moos ntawd. Txhua txhua hnub nkawd mus cuab ntses nkawd yeej tau ntses los ntau heev, tiam sis hnub ntawd nkawd mus cuab ntses, nkawd los nkawd yeej tsis laib ib tug li. Los txog pw ib hmos tag kis xwb ces kuv tus tub twb zoo li no lawm. Peb mus nug tus phooj ywg uas yog kuv tus tub tus phooj ywg ntawm no, nws tau piav hais tias Hnub uas nkawd mus txog ntawd nkawd nuv ib ntses ib hnub, tab sis tsis tau ib tug ntses li. Yog li ntawd, tom qab ua ntej nkawd yuav los tsev, kuv tus tub ntawm no txawm los so rau ntawm ib phab pob zeb uas puab rau ntawm lub pas dej ntawd. Nws txawm los pom ib lub qe daj daj dawb dawb zoo ib yam lub qe os, tab sis nws loj dua lub qe os. Nws txawm xav tias yog qe dab tsi, vim txoj kev nkees thiab sab thiab npau taws rau qhov nws ntses tsis laib cuab ntses tsis tau ntawd. Kuv tus tub ntawd tau nqa lub qe ntawd los mus tsev. Hnub uas nws nqa los txog tsev ces kuv tseem tsis nyob tsev lawm, tshuav kuv poj niam nrog rau cov me nyuam. Nws nqa los txog tsev ces nws tseem tshaib plab thiab ces nws tseem coj los mus haus. Nws kuj haus ntev kawg lawm, thaum haus siav nws kuj coj los tev noj. Kuv tus poj niam tau hais rau kuv hais tias tom qab ua ntej uas tus tub yuav noj, nws tev lub qe tag, lub qe kuj zoo yam lub qe os xwb, tab sis muaj ib kab liab liab kiv rawv lub qe ntawd. Cov me nyuam yaus los yog kuv tus poj niam, lawv saib lub qe ntawd txawv thiab lawv tsis paub ces lawv kuj tsis muaj leej twg yuav nrog tus tub ntawm no noj. Tom qab tus tub noj tag kuj tsis muaj dab tsi thiab, yog ntawd nws noj ib hnub tag tsaus ntuj nws kuj los mus pw. Thaum nws pw pw txog ib tag hmo cas ntuj los los nag, ntuj pib los nag lawm ntag. Ntuj los los nag txog ib tag hmo tsaus ntuj, ces peb tseem hnov kuv tus tub ntawm no los pib quaj pib qw. Nws hais tias mob nws lub plab heev. Kuv mam li tawm mus saib cas nws lub plab twb o o loj heev, cuag li ib tug poj niam uas twb muaj me nyuam xya yim hli lawm. Tag kis kaj ntug, kuv kuj tau mus nrhiav neeb nrhiav yaig thiab tau mus nug tshuaj. Kuj muaj ntau tus kws kho mob tuaj yuav kho kuv tus kwv no, kuv tus tub ntawm no, tiam sis tom qab thaum lawv tuaj txog, kuv tus tub no tau ua heev, nqa riam nqa pas caum ntaus txhua txhua tus kws kho mob. Yog li ntawd thiaj tsis tau muaj ib tug twg yuav tuaj kho tau kuv tus tub ntawm no li. Thiab hnub tag los ntawm no los kuj tau muaj ib co hooj sav, kuv kuj mus thov tuaj tshuab ua khawv koob, diab seb puas yog muaj dab nkag rau ntawm kuv tus tub ntawm no lawm. Los cov hooj sav kuj tuaj ua tag kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim txawv txav li thiab. Yog li ntawd hnub no thiaj tau pom koj tuaj tshwm ntawm no kuv thiaj tau xav thov koj los pab saib seb kuv tus tub ntawm no yog raug dab tsi, yog muaj mob los yog raug dab los yog vim li cas. Tus hooj sav ntawd thiaj li tau hais tias coj koj tus tub los ntawm no. Tus txiv neej laus ntawd thiaj tau coj nws tus tub los ze ze rau ntawd. Tus hooj sav ntsia saib cas hauv tus tub lub qhov muag muaj ob kab liab liab zoo ib yam tus nab nyob rau tus tub lub qhov muag. Tus yawg hlob hooj sav ntawd tias coj koj tus tub los ze ze ntawm no, es cia kuv tshuab ib co dej rau nws seb, cov dej khawv koob no rau nws seb nws ho zoo li cas. Tus yawg hlob hooj sav thiaj tau ua ib co dej khawv koob los tsuag ob thib rau tus tub. Tus tub kuj tsis muaj qhov txawv txav li cas thiab. Yawg hlob hooj sav thiaj tau hais tias cia koj tus tub zaum tig tuaj rau tim kuv es mus nqa ib txoj phuam liab los rau kuv tam sim no. Yog li ntawd thiaj muab tus tub coj zaum rau ntawd, tus yawg hlob hooj sav nqa ib txoj phuam liab rau tus hooj sav ntawd, tus hooj sav thiaj tau zaum thiab saib raws txoj phuam liab ua khawv koob rau txoj phuam liab ntawd. Tus hooj sav hais tias yog hais tias muaj mob muaj nkeeg xwb, ces kuv saib ntawm txoj phuam liab no mus ces yuav pom teev liab teev daj teev dub nyob rau ntawm txoj phuam liab ntawm no tshab uas pom koj tus tub ntawd. Tiam sis yog raug dab los yog muaj dab phem los nkag rau koj tus tub, ces yuav pom tej kab dub dub tej kab liab liab laim pes lees raws txoj phuam liab ntawm no. Nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd kiag xwb, tus yawg hlob hooj sav tab tom saib saib muaj tej kab liab tej kab dub laim thiab nkag plias plias raws txoj phuam liab liab uas tus hooj sav saib ntawd. Tus hooj sav thiaj li tias, li no ces yeej yog muaj dab dab tsi nkag rau koj tus tub lawm. Ntshe tej zaum koj tus tub tau mus nphav tau mus kos raug dab tsi es thiaj muaj dab los nkag rau koj tus tub. Tej zaum ntshe yeej yog tim lub qe uas koj tus tub tau khaws coj los ua noj ntawd lawm. Tom qab saib tag li ntawd, tus hooj sav thiaj tau hais tias, koj mus nqa ib khub dej los, es kuv yuav tshuab ib co dej khawv koob coj los rau koj coj los ywg rau koj tus tub tam sim no. Tus txiv neej laus ntawd thiaj tau hais kom nws tus me nyuam ntxhais nqa ib lub khub los yog ib lub thoob dej mus nqa dej los. Thaum tus ntxhais nqa lub thoob dej los, ib thoob dej puv nqa los txog ua ntej yuav muab rau cev rau tus hooj sav, ua cas nws tus tub vwm ntawd khiav ceev ceev los muab kiag thoob dej ntawd thiab tsa kiag thoob dej ntawd haus. ho qiv qoov qiv qoov qoov tag nrho thoob dej ntawd. Tus tub ntawd ces hais tias, Nqa dej los ntxiv tam sim no, nqa dej los kuv xav haus dej, nqa dej los. Qw heev heev yog ntawd tus hauj sam thiaj tau tias, Kav tsij mus nqa ib khub dej los ntxiv rau nws. Tus me ntxhais me ntawd thiaj tau rov qab mus nqa kiag ib khub dej los txog. Tus tub vwm ntawd cia li tsa kiag thoob dej ntawd thiab haus kiag mus ntxiv qoov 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 tag nrho lawm thiab xwb. Tus tub vwm vwm ntawd thiaj tau tsa kiag qhov muag thiab tsa kiag taub hau hais rau tus hauj sam tias, Koj yog hauj sam, koj keej heev los? Hauj sam kuj nyob hauj sam, tsis txhob los cuam tshuam txog tib neeg lub neej. Tus hauj sam thiaj tau teb tias, Kuv yog hauj sam, kuv kuj tsis keej thiab, tiam sis thov koj qhia rau kuv pom tau, koj yog dab tsi koj thiaj los nkag rau lawv tus tub ntawm no? Tus tub ntawd tau teb hais tias, Hauj sam tsis tas yuav paub, nws yog kuv teeb meem xwb, tsis yog koj teeb meem. Koj tsis tas yuav cuam tshuam, tsis ntawd koj yuav raug teeb meem. Tom qab hais kiag li ntawd tag xwb, tus tub ntawd thiaj tias, Kuv nyob tsis tau lawm, kub kuv dhau lawm, sov kuv dhau lawm, kuv yuav mus ntawm kuv lub vaj loog, yuav mus kuv tsev, kuv mus kuv vaj kuv tsev. Tus tub ntawd khiav tawm kiag ntawm qhov rooj, muaj ob tug peb tug Hmoob nyob sab nraud kom lawv pab tiv thaiv pab txhom, tiam sis tus tub khiav tawm ceev ceev mus txog sab nraud, muab cov neeg sab nraud fiav pib peeg. Tus tub zoo li muaj zog tshaj tej neeg uas thaum mab da ntawd li lawm. Tus tub thiaj tau khiav ceev ceev mus rau puag tom lub pas dej uas yog lub pas dej pas zaj nyob puag tom ntug zos. Tom qab tus tub khiav ceev ceev mus rau ntawd tag, nws txiv thiab tus hauj sam ntawd nrog rau lawv ib co phooj ywg los yog ib co kwv tij nyob hauv kuj tuaj ntsia coob coob lawv kuj sawv daws khiav caum qab mus saib seb tus tub ntawd mus ua cas tom lub pas dej tod thiab. Tom qab tus hauj sam thiab nws txiv lawv tau caum mus txog tom lub pas dej, cas tus tub tab tom haus dej thiab nqos tej dej ntawm lub pas dej ntawd, cas mus nqos thiab haus ntau tag npaum li. Cov neeg ntiav thiaj tau xav tias, Ua, teb zos tsis raug dab zaj lawm as, yog haus dej ntau tag npaum no, yog tib neeg ib yam peb xwb haus dej ntau tag npaum no ntshe plab twb tawg lawm. Tus hauj sam thiaj tau hais thiab rau tus nws txiv hais tias, Tej zaum ntshe tus dab ntawm no yuav heev thiab yuav nyuaj qhov yuav kho kawg, tib si tsis ua li cas, cia kuv mam li sim kom kawg kuv lub peev xwm seb kuv pab puas tau. Twb pliag ntsis xwb, cas tus tub ntawd tseem sim rov qab tsa taub hau tuaj ntsia kiag tus hauj sam tias, Hauj sam kuj nyob hauj sam, tsis txhob los kuv cuam tshuam nrog peb tej teeb meem, tsis ntawd kuv yuav ua nyuaj rau koj, koj yuav raug teeb meem nawb. Tus hauj sam tias, Thov koj qhia rau kuv thiaj pom tau, koj yog tus xwm txheej dab tsi koj thiaj yuav los nkag rau peb tus tub ntawm no? Koj puas paub hais tias luag tus tub luag txhawj luag hlub, koj tsis txhob los ua li no rau lawv na. Tus tub ntawd yeej tsis paub dab tsi, teb kiag tias, Koj tsis txhob los thab thab kuv, tsam ces kuv ua tuaj ces koj yuav raug teeb meem. Tus hauj sam hais tsawg los los tus tub ntawm no teb twb los qub xwb, ua rau tus hauj sam ntawm no kuj tsis paub li thiab. Tus hauj sam ntawm no tseem xav xav xwb, ua cas tus tub ntawd cia li qw nrov nrov thiab hais tias, Kuv yuav tsis nrog nej nyob lawm, kuv yuav mus ntawm kuv lub tsev, kuv yuav mus saib kuv vaj kuv tsev lawm. Ntawm no kub thiab tshav kub kuv heev li lawm, kuv yuav mus lawm. Tus tub ntawd tib si khiav ceev ceev puag rau puag tom plawv dej, thiab mus tob zog tob zog, ploj kiag taub hau ces pawv mus lawm. Nws txiv tau quaj thiab txhawj tus tub heev tias, Ua, zaum no ces ntshe kuv tus tub kawg tuag li los. Tus leej txiv ntshai heev. Tam sim no tus yawg hlob Sav thiaj tau hais tias, Txhob txhawj, cia kuv mam li mus caum, cia kuv mam li pab. Tus yawg hlob thiab Hoob Sam thiaj tau hais rau lawv sawv daws tias, Nej sawv daws los zaum tom kuv qab, zaum tsis pub qw, tsis pub hais lus li na, zaum zoo zoo xwb. Yog li ntawd cov neeg uas tuaj saib, caum tuaj saib thiab nws txiv, lawv sawv daws kuj zaum ib pawg nyob rau tom qab ntawm tus Hoob Sam. Tus Hoob Sam thiaj ntsia kiag pom ib lub pob zeb nyob ze rau ntawm tus dej ntawd, tus Hoob Sam thiaj li nce kiag mus zaum saum lub pob zeb, qis kiag qhov muag thiab neej xab mas thib. Thaum uas tus Hoob Sam ntawd neej thiab zaum xab mas thib ntawd, nws tus ntsuj duab tau yees tawm ntawm lub cev tuaj mus, nkag mus caum tus tub uas nkag mus rau hauv hav dej lawm. Thaum uas tus Hoob Sam tus ntsuj duab sawv tawm ntawm lub cev tuaj mus nkag mus rau hauv hav dej, tus Hoob Sam ntawd caum tuaj mus txog hauv hav dej, tus Hoob Sam nkag mus txog cas pom ib lub qhov tsua. Tus Hoob Sam ntsia mus, cas pom ib tug nab kiv zaum nyob rau ntawm ib lub pob zeb hauv lub qhov tsua, ho pom tus tub ntawd nyob ntshai ntshai tshwm tsheem nyob rau ib sab ntawm tus nab loj loj ntawd. Tub Hoob Sam thiaj tau xav tias tej zaum ntawm no ntshe yuav tsum yog zaj li lawv tej laus yeej hais lawm, ntshe yog raug dab zaj lawm. Tub Hoob Sam pom tag li ntawd, Tub Hoob Sam thiaj yuav nkag mus pab seb pab puas tau tus tub ntawd. Tub Hoob Sam nkag mus ze zog, cia tsaus ntuj zog lawm xwb. Nkag mus ze zog ntawm lub qhov tsua tsaus ntuj zog, Tub Hoob Sam tsis pom kev li lawm. Tub Hoob Sam thiaj mam nco dheev hais tias tej zaum ntshe nws tsis tau teeb thiab nqhais, tsis tau muaj teeb tsom nws kev, nws thiaj mus tsis tau, thiaj tsaus ntuj rau nws heev. Tub Hoob Sam tus ntsuj duab thiaj rov qab tawm tuaj mus, rov los nkag rau Tub Hoob Sam tus ntsuj duab, Tub Hoob Sam tus ntsuj duab rov los nkag rau lub cev. Tom qab Tub Hoob Sam qhib qhov muag thiab los hais, qhib qhov muag sawv, ces cov pej xeem los yog cov neeg caum tuaj ntawd mam li pom, lawv mus nug tias txiv hlob Hoob Sam, tam sim no zoo li cas lawm xwb kuv tus tub? Hoob Sam thiaj tau hais tias, koj tus tub raug dab zaj coj mus lawm, tiam sis kuv tsis tau paub tias vim li cas tus dab zaj ntawd thiaj coj mus, yog coj mus vim dab tsi. Tab sis qhov kuv mus tsis tau txog, kuv tsis tau paub zoo vim tias tsis tau muaj teeb taws kuv kev coj kuv kev mus, kuv mus tsis tau tsaus ntuj. Yog li ntawd nej cia mus nrhiav ob lub teeb, ob tug thiab nqhais coj los taws rau ntawm kuv ntawm no, kuv thiaj yuav pom kev, kuv thiaj rov qab mus tau. Yog li ntawd cov neeg ntawd thiaj tau khiav ceev rov qab mus rau pem zos mus nqa kiag ob lub teeb tuaj taws nyob kiag ntawm Hoob Sam ob sab. Tus yawg Hoob Sam ntawd thiaj rov qab qi muag zaum kiag xab ma thim, tso nws sawv nws tus ntsuj duab tawm hauv hnub ces rov qab mus. Tom qab ntawd tus Hoob Sam muaj lub teeb taws nws kev coj nws mus lawm, tus Hoob Sam thiaj nkag mus tau rau lub qhov tsua, nkag mus to zog to zog, ua cas pawv tus zaj thiab pawv tus tub ntawd lawm. Tus Hoob Sam mas nkag mus ntsib ib lub zos nyob rau hauv qab dej hauv. Lub zos ntawd ua kuj zoo ib yam tej zos uas nyob rau sab nraum no, kuj muaj neeg nyob, muaj pej xeem, tiam sis qhov txawv ces cuag zog zoo nkaus lub zos ntawd qub qub pob nphob. Tus Hoob Sam ncig mus txog ces pom tej neeg hauv ntsia ntsoov tuaj rau tus Hoob Sam, zoo li xav noj tus Hoob Sam, xav haus tus Hoob Sam tej ntshav, xav tom tus Hoob Sam. Tus Hoob Sam taug taug kev mus txog tom ib qhov chaw, ua cas txawm pom ib tug txiv neej laus laus plaub hau txwv dawb dawb los mus hais rau tus Hoob Sam tias, Ua txiv hlob Hoob Sam, koj tuaj txog ntawm peb lub zos no los? Koj tuaj txog ntawm no, tej zaum koj yuav tsis yog ib tug Hoob Sam dog dig li tej Hoob Sam thuaj pais ntawd. Txiv hlob Hoob Sam thiaj tau nug hais tias, Nej lub zos no yog muaj dab tsi, ua cas zoo nkaus tej neeg ntawd yuav txawv tag npaum li? Tus txiv neej laus ntawd thiaj tau hais tias, Txiv hlob Hoob Sam, peb lub zos no yog ib lub zos nyob rau hauv qab dej hauv no, yog ib lub zos txij zos laus uas yeej ib txwm tshwm sim muaj nyob nrog tus dej ntawm no puag thaum ub los lawm. Yog li ntawd tus txiv neej laus ntawd thiaj tau nug rau tus txiv hlob Hoob Sam hais tias, Yog li txiv hlob Hoob Sam, es koj tuaj ua tsi rau hauv qab pas dej ntawm no? Tus txiv hlob Hoob Sam ntawd thiaj tau hais tias, Kuv tuaj caum tuaj nrhiav kuv ib tug neeg xwb, uas muaj ib tug neeg, kuv ib tug neeg tau pawv los rau hauv nej lub pas dej nej lub zej lub zos ntawm no lawm. Tus txiv neej laus ntawd thiaj tau nug tias, Yog li nws yog tus twg, txiv neej los poj niam? Tus Hoob Sam thiaj tias, Yog txiv neej. Tus txiv hlob Hoob Sam hais kiag ntawd tag xwb, ces tus txiv neej ntawd txawm sis ntsej muag ntshaus ntsho thiab zoo li ntshai ceeb ceeb dab tsi. Tus txiv hlob Hoob Sam ntawd thiaj tau nug tias, Cas kuv hais li no tag xwb, cas zoo li koj lub ntsej muag cas ntshaus thiab koj ntshai dab tsi, yog muaj dab tsi tshwm sim rau ntawm lub zos ntawm no thiab? Tus yawg laus ntawd thiaj tau hais tias, Txiv hlob Hoob Sam, yog koj tus neeg pawv lawm ces kuv xav hais tias tej zaum ntshe yuav tsum yog tus nkauj zaj uas tuav tswj tus dej ntawm no coj nws los lawm xwb. Peb lub zos ntawm no thaum ub peb kuj nyob tsis muaj teeb meem tsis muaj muaj nkeeg, tab sis tus nkauj zaj ntawm no nws muaj hwj chim heev, nws los muab peb lub zos ntawm no tuav tswj khoom peb cov neeg ua hauj lwm rau nws saib, xyuas hauj lwm rau nws. Yog li kuv xav tias tej zaum ntshe tus nkauj zaj ntawm no yeej yog tus coj koj tus neeg mus lawm. Txoj kev uas yuav mus rau tus nkauj zaj ntawm no lub zos uas yog lub nroog loj nyob rau peb lub pas dej ntawm no. Koj mus txoj kev ntawd, tus Hoob Sam saib pom ob txoj kev uas mus ncaj qha rau tom ib lub koog hav zoov ib lub qhov tsua uas muaj ib lub qhov tsua tob tob tsaus ntuj nti rau tod lawm. Tus yawg laus ntawm no taw tes mus tias, Koj mus kom ncaj ncaj no rau tom lub qhov tsua tod, ces koj yuav mus tshwm rau ob txoj kev. Yog koj mus rau txoj sab xis, ces koj yuav mus tsis yog lawm na, koj yuav tsum tau mus rau xoj xab laug, ces koj thiaj mus tshwm rau lub zos loj ntawd. Tiam sis thaum koj yuav mus, ua ntej koj yuav txog ntawm lub zos loj ntawd koj yuav ntsib ib lub pas dej, uas lub pas dej ntawd yuav tshiab thiab ntxim qab heev, txhua txhua tus neeg uas pom ces yeej xav haus xwb. Yog koj mus txog, koj txhob haus na, vim hais tias ntawd tsuas yog cov taug zaj, uas cov zaj nyob rau ntawm lub zos loj ntawd niaj hnub tso taug rau ntawm lub pas ntawd xwb. Yog koj haus ces koj yuav dhau mus ua ib tug dab ntxwg nyoog zov rau ntawm lub zos ntawd thiab. Tus yawg hlob Sav nug tag ces tus yawg hlob Sav thiaj tau hais tias, ua tsaug, yog li ntawd cia kuv mus cawm saib puas tau kuv tus neeg tag. Yog kuv cawm thiab pom kuv tus neeg lawm kuv mam rov qab los pab nej seb kuv pab puas tau nej li cas. Yog li ntawd tus hoob sam ntawd kuj taug txoj kev ntawd mus, taug ncaj qha mus rau ntawm lub qhov tsua uas tus yawg laus ntawd qhia. Tus hoob sam ntawd taug mus, taug mus ua ntej yuav tshab lub qhov tsua ntawd kuj tau pom ob txoj kev sib faib, muaj ib txoj mus txoj sab xis, ib txoj mus txoj sab laug lawm. Tus hoob sam thiaj mus raws txoj sab laug raws li tus yawg laus ntawd hais. Tus hoob sam taug mus, yuav tshwm tiag tiag yuav pom kev zuj zus lawm, cas pom ib lub pas dej nyob rau ntawm ntug ntug ntawm lub qhov tsua ntawd. Thaum ntawd cia li ua rau tus hoob sam ntawd noog tau tias lub cev nqhis dej xav haus dej. Tus hoob sam tab tom yuav mus haus dej, tiam sis tus hoob sam xav kiag tau rau tus yawg laus ntawd cov lus hais tias kom koj txhob haus lub pas dej ntawd, vim tias lub pas dej ntawd nws tsuas yog tus cov zaj lub chim yees duab cia xwb, qhov tseeb yog cov zaj hauv cov taug xwb. Yog koj haus ces yuav tau mus ua zaj qhev ua dab ntxwg nyoog zov lub pas dej ntawd. Yog ntawd tus hoob sam ntawd thiaj kuj tsis haus, tus hoob sam ntawd thiaj taug mus ntxiv lawm xwb. Tus hoob sam taug mus, taug mus, tus hoob sam taug mus txog cas pom ib lub nroog loj. Tus hoob sam saib cas tej neeg nyob hauv tab tom muaj kev lom zem zoo li lawv tab tom ua nqaij noj, lawv tab tom muaj dab tsi ua nqaij noj haus nrov pes nrees nyob rau ntawm lub zos ntawd. Tus yawg hoob sam ntawd nws thiaj tau mus nug hais tias yog nej ua dab tsi nyob rau nej lub zos ntawm no? Lawv thiaj tau hais tias twb yog peb tus thawj coj tab tom nrhiav tau nws tus txiv qub txiv uas yav ntuj puag thaum ub nkawd yeej ib txwm yog nkauj nraug. Nws nyuam qhuav los nrhiav tau nws tus txiv, yog ntawd peb thiaj tau ua ib qho kev zoo siab rau peb tus niam thawj coj ntawm no xwb. Tom qab tus hoob sam ntawm no nug tag twb pliag ntshis xwb, cov neeg ntawd twb tsis npaj tau lawv qhov kev lom zem uas lawv yuav ua rau lawv tus niam thawj coj ntawd. Twb pliag tus niam thawj coj ntawd tseem sib coj kiag tus tub ntawd nkawd nce rau kiag saum lub rooj, thiab hais rau cov neeg hais tias, txij no mus kuv yuav yuav tus txiv neej ntawm no ua kuv tus txiv, nws yog kuv tus hluas nraug, yog kuv txij kuv nkawm uas lub neej puag thaum ub wb yeej sib hlub, tiam sis wb txoj kev hlub raug txwv txiav. Yog li ntawd, wb thiaj tau txov wb txoj sia. Lub neej tiam no kuv tus txiv thiaj tau thawj mus ua tib neeg lawm xwb. Yog li ntawd hnub no kuv nrhiav nws tau lawm, kuv yuav rov qab coj nws los nrog peb nyob rau ntawm peb lub zos ntawm no. Tom qab ntawd lawv kuj tau ua kev lom zem noj haus puv nqo nyob rau ntawm lub zos ntawd. Tom qab lawv txoj kev lom zem tab tom pib yuav tag zuj zus, tus poj niam ntawd tau coj tus tub ntawd los mus rau hauv nws tsev. Tus yawg hlob Sav thiaj tau raws ua ntej thaum nkawd yuav nkag mus rau hauv tsev, tus yawg hlob Sav thiaj tau hu tias, Me tub, koj rov qab nrog kuv mus tsev tam sim no. Koj niam koj txiv tos tos koj lawm, lawv txhawj txhawj quaj quaj txog koj, koj cia li rov qab nrog kuv mus tam sim no. Tus pog ntawd thiaj tau hais tias, Koj tus hoob sam laus ntawd ko na, kuv twb hais rau koj nyob saud lawm ne, hais tias koj tsis txhob los thab thab kuv, ces koj tsis nqis los txog hauv no, koj tseem los thab kuv hauv no thiab. Koj xav muaj teeb meem heev los? Yog li ntawd cia kuv mam li xa koj mus dab teb tam sim no. Tus pog zaj ntawd ua kiag ib tug zaj, txiag kiag ib tug zaj ib liaj ploog, kauv pes nrees ya siab siab puag saud nqis kiag los tsa lub qhov ncauj loj loj yuav los nqos tus txiv hoob sam ntawd. Tiam sis thaum tus zaj ntawd ya kiag los ze ze yuav nqos tus hoob sam ntawd, cas tus hoob sam ntawd cia li muaj ib co huab cua daj daj nyob raws ntawm tus hoob sam ntawd tej cev ci ntsa iab tuaj, ua rau tus zaj ntawd los tsis tau ze tus hoob sam ntawd. Tus hoob sam thiaj tau hais rau tus nkauj zaj ntawd hais tias, Me ntxhais, tiam tag los mas neb yog nkauj yog nraug kawg, tiam sis tiam no koj yug los ua zaj, koj nyob rau koj chaw koj teb lawm. Ho tus me tub ntawm no yug los ua tib neeg nyob rau sawv neej nyob rau yaj ceeb, koj yuav ua li no tsis tau, nws txhaum kev qaum ntuj. Koj cia li coj nws tso nws rov qab nrog kuv mus, nws niam nws txiv txhawj txhawj quaj quaj hu hu nws lawm. Tiam sis tus ntxhais nkauj zaj ntawd yeej tsis kam, ua li cas los yeej tsis kam. Yog ntawd tus yawg hlob Sav thiaj tau hais rau tus ntxhais nkauj zaj ntawd tias, me ntxhais, tiam tag los, vim koj txoj kev txhaum, neb thiaj li tau tag sim neej. Cov laus thiaj li txwv txiav neb, neb thiaj li tau tag sim neej. Tiam tag los koj tuaj ua kev txhaum kev npam txaus lawm. Tiam no koj thiaj tau los ua zaj zov nyob rau hauv tus dej ntawm no. Yog li ntawd, thov koj tso tus tub no rov qab nrog kuv mus, txhob tsim kev npam nyob rau tiam no ntxiv lawm, es lwm tiam neb thiaj tau rov qab sib ntsib. Tom qab tus yawg hlob Sav ntawm no hais tag, ces zoo li tus ntxhais nkauj zaj ntawd cia li rov qab thim xav. Tus ntxhais nkauj zaj ntawd mam li xav tau hais tias nws twb ua kev txhaum ntau heev lawm. Tus ntxhais nkauj zaj ntawd thiaj tau rov qab hais rau tus yawg hlob Sav hais tias, yog li ntawd, kuv mam li ua ib siab es kuv mam li tso nws rov qab nrog koj mus. Tus hluas nkauj zaj ntawd thiaj rov qab muab tus tub ntawd cob rau hoob sam. Tus hlob Sav thiaj li rov qab tawm tuaj mus, coj tus txiv neej ntawd tawm tuaj mus lawm. Nkawd ob leeg thiaj rov qab tawm tuaj mus txog saum nplaim dej. Cas thaum tuaj txog saum nplaim dej, ua tus tub ntawd tshwm kiag nyob rau saum nplaim dej uas nyob rau ti, rau ntawm ntug dej ntawm lub pas dej uas cov nws txiv thiab cov neeg tuaj saib ntawd lawv tseem zov, lawv pom lawv tus tub pw nyob rau ntawm nplaim dej. Ho tus yawg hlob Sav tus ntsuj duab rov qab los nkag rau tus yawg hlob Sav lub cev. Tus yawg hlob Sav ntawd mam li qhib qhov muag thiab mam li hais rau cov neeg ntawd tias, nej tus tub twb pw tod lawm, kav tsij los coj nws coj los kho, coj los mus so ua mov rau nws noj tam sim no. Yog li ntawd, tus txiv, tus tub ntawd leej txiv uas yog tus nais npab nyob rau lub zos ntawd thiaj, lawv sawv daws thiaj tau mus coj tus tub rov qab los mus, thiab coj los mus kho, coj los mus so, coj los mus ntxuav, coj los mus ua kev cai, liab dab caim dab tawm rau tus tub, tus tub kuj rov qab los nyob huaj hlo thiab tsis muaj mob dab tsi lawm. Zaj no kuj los tag xaus li no lawm xwb. Yog mloog tag nyiam thov pab subscribe kom kuv ua dej siab rau kuv, txhawb kuv uas yuav hais zaj video tom ntej tom no mus. Ua tsaug.